Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Dan son ladres lo Leta Lanasyon ki'n fer ozordi, Prezidan Patrick Herminie i anons bann mezir pour redwir pri lavi, pour ankouraz devlopman biznes, batir plis lozman e amelyor servis lasante ek ledikasyon, parmi lezot. Lafors Defans Sesel i entersepte, detri en bato ki ti pe lapes ilegalman dan lanmer Sesel. Bann dimoun ki pe travay bokou lannen dan Minister Ledikasyon i ganny rekonnet dan en seremoni prezantasyon pri yer apremidi. Nou pas lo bann detay. Prezidan Patrick Herminie in anons diferan mezir ki in dir pour redwir kou lavi, amelyor lanvironnman biznes, reform dan sistenm lasante, konstriksyon plis lakaz, plis later, land bank e osi dispozisyon bann aplikan. Sa i parmi bann pwen for dan son premye ladres lo Leta Lanasyon. Enn bann premye pwen ti lo TRNUC, la in dir ki gouvernman pe met akote en sonm 20 milyon roupi dan bidze sa lannen pour konmans rekonpans bann viktim. Apartir le 1 Fevriye, dan nou demars pour fer lavi pour vin pli bon marse, pri bis pou desann par 2 roupi, sorti 10 roupi pour vin 8 roupi. Avek en plan kler pour anmenn plis rediksyon ziska 7 roupi an 2027 e 6 roupi an 2028. Sa i anliny ek nou plan pour tir presyon kotidyen lo nou bann fanmir, travayer, etidyan e bann dimoun aze, e asire ki mobilite i reste abordab pour tou Seselwa. Ankor enn fwa, mon demann avek zot, kontinyen trust the process. Nou pe osi adres sa problenm lentere tro o. Bann labank ki afilye avek gouvernman pa kapab kontinyen fer gro profi, tandis ki bann lakour ek biznes pe sibi gro presyon loan ki to lentere i kontinyen monte. Se pour sa rezon ki nou'n angaz Nouvobanq ek Labank Komersyal Sesel pour redwir zot bann to lentere, amelyor konpetisyon e donn plis akse avek finansman lozman e pti biznes. Mon gouvernman pe evalye bann loan SBS ek DBS pour write off serten loan spesifik a lavaler 59 milyon roupi, osi byen ki get peyman lezot loan pour retir presyon kourterm lo bann ki'n pret larzan. Madanm Speaker, nou osi pe pran bann pa pour deal ek bann kou lenerzi tre eleve. E sa gran dele ki'n annan dan plan pour bouz lo lenerzi renouvlab. Sesel pe servi zis 5% lenerzi renouvlab. E sa i met li par deryer lezot leta zil. Mon gouvernman pa pou aksepte retar an giz ki nou pe servi pridans. Sa lannen, nou'n aktivman pe negosye bann opsyon teknik, kou e kapasite, afen ki nou a kapab pran en desizyon ferm e enformen vizavi lavenir lenerzi dan nou pei. Akoz elektrisite abordab i esansyel pour konpetisyon, bidze familyal e rezilyans nasyonal. I fakter prensipal pour fer pri lavi desann. Mon gouvernman i osi krwar ki kou telekominikasyon ek internet i ankor tro o e pa efikas dan Sesel. Mon kapab dir ki nou plis ki sir ki an Avril sa lannen, nou pou'n konplet negosyasyon avek lakonpannyen Starlink pour fer telekominikasyon pli abordab e aksesib. Sesel ozordi i pei pli ser dan Lafrik, e sa pa akseptab. Sirtou ler ou pran kont ki Sesel nepli aparet parmi sa 10 pei Lafrik avek pouvwar dacha pli o. Mon kapab ozordi donn lasirans ki pri komodite esansyel pou desann konsiderableman pandan lannen 2026. Diskisyon ek bann partner konsernen in ariv en staz tre avanse. Nou pe agrandi lalis komodite STC pour azout 12 nouvo prodwi ki dimoun i servi toulezour pour stabiliz pri e protez konsonmater. Sa lalis pou baze lo en nouvo polisi nitrisyon ki mon gouvernman pe travay lo la. Adisyonnelman, nou'n relans kart STC pour protez bann lakour ek mwayen pli ba. E nou pou prepar plis legzanpsyon VAT e rediksyon taks lo bann komodite toulezour. Nou bann fanmir pa devret oblize swazir ant manze, transpor, delo ek elektrisite ouswa lakaz. Dan bann mwan ki pe vini, nou pe al idantifye bann servis ek byen esansyel ki benefisye bann fanmir toulezour e retir ouswa redwir bann taks ki fer zot tro ser. Pri lavi i bezwen ganny adrese avek tou lirzans, lazistis e responsabilite. Se pour sa rezon ki mon'n demande ki en odit i imedyatman ganny fer dan konstriksyon cold store STC, avek bi pour konnen akoz i pa pe fonksyonnen e ki mannyer plizyer santenn milyon roupi fri ek legim in perdi. Prezidan Herminie in anonse ki gouvernman pe al konstri plis lakaz sa lannen. In osi dir ki gouvernman pe al delivre plis morso later rezidansyel e osi rekomans fer konblaz pour kree plis ki 570 000 met kare nouvo later. Vre leta nou nasyon pou ganny mezire par ki mannyer i siport bann ki napa en lozman. Plis ki 3200 Seselwa i ankor pe pey zot skim lakaz, esper lasistans. E mon fyer pour anonse ki mon gouvernman in fini garanti larzan pour konstri plis ki 1000 lakaz komansman sa lannen. E nou reste konvenki ki par lannen 2030, nou pou lo larout pour fini 2000 lakaz. Sa i le sel fason pour nou elimin sa gro problenm lakaz ki nou'n erite. Pandan sa dernyen 5 an, zis apepre 250 a 300 lakaz ki'n ganny konstri. Konman en pti leta zil avek tre pe teren ki kapab ganny devlope, Sesel i fer fas avek bann kontrent later ki reel ek bann defi lenfrastriktir. An rezilta sa, i ankor annan plis ki 430 aplikan ki pe esper later Land Bank. Mon gouvernman in deside pour azir dan en fason desizif. An 2026, nou pou delivre omwen 150 morso later rezidansyel ki ava koup sa kantite dimoun ki pe esper par omwen en tyer dan premye lannen nou manda, avek plan pour delivre plis morso later an 2027. Ankor enn fwa, mon pou demann zot pour kontinyen trust the process. Nou pe osi rekomans fer konblaz pour kree plis ki 770 000 met kare nouvo later, enkli preparasyon Ile Aurore pour proze lakaz, lekol ek devlopman lenfrastriktir, byen pour epanouisman bann pti biznes. Ledikasyon i fondasyon loportinite e paspor pour prosperite. Prezidan Herminie i dir ki ledikasyon i sa mwayen kot talan i ganny dekouver, ki potansyel i ganny devlope e fason ki en nasyon i prepar son pep pour lavenir. En gouvernman ki gouvern par lamazorite e non pa zis pour en bann, i bezwen asire ki ledikasyon i ouver laport e non pa met baryer. Ler mon gouvernman ti pran lofis, nou'n erit en sistenm ledikasyon ki ti dan kriz. Tro bokou etidyan ki ti pe kit lekol san bann skill e san konnen ki zot pou fer. Bann ansenyan ti anba presyon, paran ti konsernen, e tro bokou zenn ti santi ki sa sistenm pa ti'n fer pour zot reisir. Nou'n swazir pour pa renye sa realite. Nou'n swazir reform, gide par levidans, meyer pratik e bann vre bezwen nou zanfan. Ledikasyon i bezwen prepar bann zenn, pa zis pour pas legzanmen, me osi pour viv, travay e kontribye pozitivman dan lasosyete. Se sa rezon ki gouvernman pe ranforsi ledikasyon vokasyonnel e teknikal, pour asire ki tou bann skill ek formasyon i ganny valorize e ki zot anliny avek bann vre bezwen nou lekonomi. Dan sa loptik, mon fyer pour anonse ki mon gouvernman in fini asir finansman pour konstriksyon en sant letid vokasyonnel e teknikal modern ki pou ekip nou bann zenn. En lot rezon akoz nou bezwen trust the process. Ekselans akademik i enportan, me bann skill pratik osi i enportan. E sistenm ledikasyon solid i rekonnet toulede e i asire ki tou zenn Seselwa i annan en louvertir ver dinyite, loportinite e kontribisyon. Sa monn ki nou zanfan pe antre ladan pe sanze rapidman. Bann skill elektronik, lentelizans artifisyel, lasyans, teknolozi, domenn enzenyer e matematik, i nepli opsyonnel, zot esansyel. Se pour sa rezon ki nou pou entrodwir literasi elektronik, STEM, e bann skill pour rezoud bann problenm byen boner dan sistenm ledikasyon pour ki bann zenn Seselwa pa ganny kit deryer dan lekonomi global. Me teknolozi li tousel i pa ase. Ledikasyon i osi bezwen stimil en fason panse kritik, disiplin e enkilke bann valer e responsabilite. Okenn sistenm ledikasyon pa pou reisi san son bann ansenyan. Ansenyan i pa zis lenstrikter, i en mentor, en gid, ede pour konstri karakter. Nou rekonnet zot kontribisyon eksepsyonnel. Se pour sa rezon ki gouvernman in aste 2000 laptop pour siport nou bann edikater. Sak ansenyan primer e segonder pou resevwar en laptop avek gouvernman, e sa pou akonpannyen par devlopman profesyonnel targete pour asire ki sa bann zouti i ganny servi efektivman pour anbeli zot rol dan lansennyman ek laprantisaz. Mon gouvernman pou kontinyen priyoritiz bann meyer zouti pour ansenyan, formasyon kontinyel e en pli gran respe profesyonnel. Nou pe ranforsi gouvernans lekol e amelyor kordinasyon pour ki lekol i vin en landrwa laprantisaz, sekirite e laspirasyon. En nasyon pa kapab afford pour perdi talan. Sak zanfan, enkli zanfan avek bezwen spesyal, i bezwen louvertir ver dinyite, travay e kontribisyon. Nou pe ranforsi ledikasyon enklizif, lentervansyon boner e sipor targete pour ki okenn zanfan pa ganny kit deryer akoz sirkonstans. Abilite i iniversel e loportinite osi i bezwen iniversel. I dan plan mon gouvernman alors pour konstri o pli vit posib en sant otizm e en nouvo lekol pour zanfan eksepsyonnel dan bann mwan ki pe vini. E lo kestyon swen lasante, Prezidan Herminie ti anonse ki travay konstriksyon lo en nouvo lopital pou konmanse pli tar sa lannen. Me i pa'n donn plis detay lo si sa i menm plan nouvo lopital ki ansyen Prezidan Ramkalawan ti'n anonse. Prezidan Herminie in osi anonse ki gouvernman pe al fer reform dan Minister Lasante ki pou enkli en revi lo kondisyon travay bann travayer lasante e osi donn plis latansyon lasante mantal. Mon gouvernman alors pou fer reform dan sa minister, pou met plis lanfaz lo prevansyon e lasante primer pou redwir presyon lo lopital. Mon osi fyer pou anonse, mon tre fyer pou anonse ki nou'n fini ganny larzan pou fer en nouvo lopital modern. Sanmenm sa ki mon dir zot, trust the process. Travay konstriksyon pou konmanse pli tar sa lannen. An sa ki konsern travayer sa minister, mon'n osi demande ki en revi i ganny fer lo zot kondisyon travay, avek bi pou ankouraz plis zenn Seselwa zwenn sa minister. Etabli rezilyans par fer plis formasyon dan bann spesyalizasyon kle dan domenn medikal, paramedikal e nursing pou adres bann mank kapasite ki egziste. Sa i osi aplik pour en progranm spesyalizasyon kordinen pour bann zenn dokter Seselwa, afen ki finalman zot a pran kontrol swen segonder e swen tersyer zot pei. Par etabli en lazans pour lasante mantal, mon gouvernman pe fer en statement kategorik ki sa letan in fini kot nou krwar ki dimoun avek lasante mantal i bezwen ganny stigmatize e inyore. Lasante mantal i ozordi pli gro problenm dan Sesel. Lenkyetid, depresyon, adiksyon e troma i afekte bokou endividi e fanmir, bann landrwa travay e kominote. I afekte prodiktivite, i afekte sekirite e i afekte lavenir nou zanfan. Ler nou inyor lasante mantal, problenm pa disparet. Okontrer, i permet zot ogmante. Sa i rezon akoz nou lapros i target bann servis byennet lafanmir, enkli sipor pour viktim vyolans domestik, bann zenn ki a risk e bann fanmir ki pe fer fas avek difikilte. E touzour dan son ladres devan Lasanble Nasyonal, Prezidan Herminie in dir ki byento gouvernman pou fer en reform konplet dan sistenm kriminel ek lazistis pei. Sa i anliny avek son prensip ki lenstitisyon i bezwen touzour pli for ki endividi. In dekrir koripsyon konman pli gro problenm ki pei pe fer fas avek, en problenm ki menm pli gro ki problenm drog. Napa personn ki pa lao lalwa. Napa lofis ki pa kapab ganny kestyonnen. E napa pouvwar piblik san responsabilite. Se pour sa ki nou'n pran bann pa neseser pour restor fonksyonnman ek lendepandans serten lenstitisyon kle, pour asire ki lotorite i ganny egzerse dapre lalwa, ki bann rol i ganny respekte e ki sistenm rann kont i ganny mentenir. Gouvernman i bezwen dirize, me bann lenstitisyon i bezwen dire. Pour tro bokou letan, latransparans in ganny trete konman en lenkonvenyans. Kestyon in ganny evite. Bann konsern in ganny met de kote, rann kont in ganny retarde. Sa kalite lapros i destabiliz lademokrasi. Mon gouvernman in pran en lot semen. Nou'n ranforsi bann mekanizm oversight, akey bann lanket endepandan e pran bann mezir pour asire ki bann kestyon difisil pa ganny evite. Se pour sa ki nou'n etabli bann komisyon ek boards of inquiry. Pa akoz lafreyer, me akoz nou konfidan. En gouvernman ki napa nanryen pour kasyet pa bezwen per laverite. Vwala akoz nou pou byento anons en reform konplet dan nou sistenm kriminel e lazistis. Ozordi, koripsyon in anvair nou pei e malerezman, bokou lenstitisyon pa'n ganny eparnye. Ozordi, koripsyon i pli gro problenm ki nou pei pe fer fas avek, menm pli gro ki sa problenm drog. Ofet, se koripsyon ki drive sa problenm drog. Lentegrite dan lavi politik i pa opsyonnel, i fondasyon servis piblik. Resours piblik i bezwen servi byennet piblik. Desizyon i bezwen ganny pran pour baze lo merit, e pouvwar pa zanmen devret ganny servi pour en minorite o detriman lamazorite. En seri lalwa, konmansman avek the SBC Amendment Bill 2026, pou tre byento vin devan sa Lasanble pour ranforsi bann standar etik, kod kondwit e asire ki lofis piblik i egzers servis e non pa fer lentere personnel. Madanm Speaker, sa ladres Leta de Nasyon i koz onnetman lo bann defi, me pli enportan, i koz lo swa. Swa pour gouvern avek lentegrite, swa pour protez sa ki vilnerab, swa pour asire ki progre i ganny partaze. E la ki nou pe mark 50 an lendepandans, fodre nou rapel ki lendepandans pa ti finisyon semen, ti konmansman nou responsabilite. Responsabilite pour gouvernen dan lentere piblik. Responsabilite pour protez sa ki fer nou Seselwa ozordi. Responsabilite pour asire ki sak Seselwa i annan en plas, en lavwa e en lavenir dan son nasyon. Bann ki krwar ki zot pe enstil lafreyer e divizyon dan nou pei, zot pe tronpe. Bann ki le bril Sesel pour zot kapab ganny pouvwar, kontinyen reve. Mesaz pour zot, se ki mon gouvernman pou reste ferm pour asir stabilite dan sa pei. Lafors Defans Sesel in entersepte e koul en lot bato ki ti pe fer lapes ilegal dan lanmer Sesel. Se gard lakot avek sipor zofisye sorti kot Init Loperasyon Spesyal ki ti entersepte sa bato yer apre ki Sant Nasyonal pour Kordinasyon ek Lenformasyon ti enform zot ki ti annan sa bato dan zone ekonomik eksklisiv. En kominike sorti kot Lafors Defans Sesel i dir ki sa bato pa ti pe flot okenn paviyon, ti annan sis manm lekipaz abor, nasyonalite Sri Lanka, e ler zofisye ti fer lenspeksyon abor, zot ti vwar en kantite pwason fre ek pwason sale e osi plis ki 200 reken. I dir ki apre ki zot ti'n fer tou bann formalite neseser, Bann manm lekipaz sa bato lapes ti ganny transfer lo bato patrol gard lakot Andromanche e an liny avek prosedir ki an plas, sa bato ti ganny detri an mer. Ti annan dife dan en lakaz Greenwich dan distrik Rivière Anglaise yer swar. Lazans Servis Tenny Dife e Sekour, SFRSA, i dir ki zot ti ganny alerte lo sa dife zis en pti pe avan 11 er e toudswit deplway en lekip nef zonm avek trwa masin ki ti enkli bowser pour al lit, pour al tenny sa dife. Ti pran zot apepre 10 minit pour met sa dife anba kontrol e omwen 2 zerdtan pour tenny sa dife konpletman. Sa ti en lakaz trwa lasanm an blok e kouver avek tol. Dapre SFRSA, ti napa gran problenm apard en dimoun ki ti bezwen al lopital. Ti osi annan en lot lensidan dife yer, sa ti dan bwa Cherimon, Mon Plaisir, Praslin. Lazans Servis Tenny Dife avek Sekour, SFRSA, i dir ki lapolis ti enform zot ki ti annan sa dife ver midi. SFRSA ti ganny led avek lotel Lemuria, kot zot ti ganny delo ki ti ede pour tenny sa dife. Touzour dapre Lazans Servis Tenny Dife, ti pran zot 5 erdtan pour tenny dife konpletman. E sa lazans i dir ki annan en dimoun ki'n ganny sarze en lanmann 1500 roupi pour sa lensidan dife ki ti'n mete e ki ti osi pa lo son later. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen i rekonnet en group travayer ki'n travay plis ki 25 an dan sa minister. Sa ti fer dan en seremoni kot zot ti resevwar en shield, sertifika ek en bouke fler. Sa levennman in koensid avek selebrasyon Lazournen Enternasyonal Ledikasyon. Tenm pour sa lannen i The Power of Youth in Co-Creating Education. Se avek devouman, leksperyans e langazman ki tou bann dimoun ki travay dan Minister Ledikasyon in ede dan devlopman lazenes dan pei. Sa ti fer resorti dan en seremoni kot bann travayer Minister Ledikasyon ki pe travay plis ki 25 an in resevwar en shield, sertifika e en bouke fler pour sa bokou letan ki zot in fer. Sa minister ti rekonnet bann travayer ki'n fer 25 a 30 an servis e osi onor 35 a 46 an servis. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, i dir sa seremoni i senboliz dedikasyon ki sa bann travayer pe anmennen anver sistenm ledikasyon pei. Each of you has contributed significantly to the effective functioning, stability, and progress of our ministry. Your commitment has helped to build and uphold the foundations upon which our education system continues to stand. This ceremony is therefore not merely a recognition of longevity, but a celebration of values, loyalty, resilience, professionalism, and service to country. Parmi bann ki ti ganny rekonnet ti Gina Domingue, kot li i pe travay konman en Direkter Zeneral pour Resours Imen ek Ladministrasyon e in fer 25 an dan sistenm ledikasyon. I ti konsey bann zenn endividi ki pe aspire pour swiv son semen pour pran bokou lafyerte dan zot travay e pour apros li avek lanmour ek dedikasyon. Mon debout la konman en legzanp pour bann zenn ki pe leve, pour dir zot, dan lavi, ler ou konmans en louvraz, pa dekouraze, kontinyen. Tou travay pou vin avek son difikilte, e dan ledikasyon, i pa en leksepsyon. Me selman, i sa komitman, sa lanmour, e toultan konnen dan lavi kote ki ou anvi arive e push for it. Ler ou get mon parkour, mon'n sorti konman en, si ou le, en teacher, teknisyen, ozordi mon dan resours imen. E mon krwar sa all along, in sa leadership ki'n ed mwan. E sa in pous mwan toultan pour mwan touzour fer mon louvraz avek leker. Alex Souffre, ki'n travay pour 46 an dan ledikasyon, in osi ganny rekonnet. An se moman, i okip pozisyon direkter pour Departman Ledikasyon. Msye Souffre ti dir ki i en loner pour resevwar en tel pri e sa karyer dan ledikasyon i toultan enn ki donn li lazwa pour kapab kontinyen pour sa bokou letan. Ziska ozordi, depi 93, letan mon'n al lekol ledikasyon, mon pe ansenny lo en part-time kot SIDOL. Mon kontan, mon kontan al dan laklas, pour mwan i en, si ou le, i en terapi. Mon satisfaksyon se ler sa ki ou fer, ou etidyan i reisi. Ozordi, letan mon get otour mwan, ou pou vwar kantite mon bann etidyan ki mon'n forme, zot dan bann pozisyon responsab. E mon krwar sa i swe tou ansenyan ki zot etidyan, zot reisi dan lavi. Sa seremoni ti osi rekonnet senk travayer Minister Ledikasyon ki'n ofisyelman pran zot retret. Luciana Lagrenade i parmi sa senk ki'n ganny rekonnet. Luciana Lagrenade i en edikater dedye avek en karyer ki kouver plis ki trwa deseni dan lansennyman, devlopman progranm letid e lasirans kalite. Pour mwan, i bann keksoz ki mon'n cheri en kantite, kot en marmay, en etidyan i antre dan mon laklas, ki'n pran mwan en zour, ki'n pran mwan en semenn, ki'n pran mwan en de semenn, ki mon'n reisi kapab tir li lo sa pwen kot i ti ete, met li kot sa pwen ki i devret ete, e ki pour li kapab fer sa ki neseser. Pa zis la, me kontinyen avek sa ki'n pran. Mon swete, e pa zis swete, mon toultan reve ki pou annan larelev, ki i ava annan bann etidyan ki nou'n teach avan e ki pe fer training konmela, ki zot ganny enspire pour zot pran lansennyman konman en profesyon. Minis Pierre i dir dan lavenir zot pou fer bann seremoni parey pour lezot travayer ki pe travay dan bann lenstitisyon ledikasyon. Plizyer zofisye ki travay dan domenn lanvironnman, zesyon risk ek dezas isi Sesel e osi bann sorti Moris avek Madagaskar in zwenn dan en latelye resaman pour familyariz zot lo en nouvo sistenm ki apel Delta Resilience, ki pou pli byen fasilit koleksyon e dokimantasyon lenformasyon lo bann dezas. Lentrodiksyon sa nouvo linisyativ i en zefor rezyonal pour ede minimiz mankman lenformasyon ki kapab amelyor zesyon risk ek dezas dan zot pei respektif. Se Divizyon Zesyon Risk avek Dezas, DRMD, an kolaborasyon avek Brans Nasyon Ini pour Rediksyon Risk ek Dezas ki ti organiz sa latelye 3 zour. Sa sistenm vreman i allow nou, as Departman Risk ek Dezas e even pei, pour letan i annan en desizyon pour nou pran, pour li vin en informed decision, pa enn ki on top of our heads. E osi, i pou en sistenm ki lezot stakeholders osi i kapab servi, e pour capture lenformasyon, par egzanp, in terms of disaster losses, kwa ki'n perdi, bann economic loss. I osi capture lenformasyon in terms of bann diferan hazards ki monte, par egzanp, with devlopman. Nou konnen i vin bann nouvo risk, so i capture tou sa lenformasyon ki then i kapab paint sa portre vreman pei kote i ete when it comes to a disaster. Lo kote manm piblik, sa data i pou benefisye zot in terms of i pou allow nou departman pour nou kapab fer sa bout early warning system. Kot letan epi nou konnen i annan en levennman petet pou arive, nou kapab pran nou bann data ki la, analize e anvoy the best anticipatory action pour manm piblik. E travay in konmanse pour redwir bann desen, pour retir, pardon, bann desen lo sa de moniman an vil, sa i moniman Bisantener e moniman Linite. Desizyon ti pran lannen pase pour bann artis penn lo sa de moniman e bokou dimoun in annan divers lopinyon lo la. Pour bann ki'n pas an vil ozordi, zot in kapab vwar travay ki'n konmanse lo moniman Linite kot bann travayer pe konmans tir sa bann lapentir. Pour moniman Linite, se Ceres Construction, Cleaning and Maintenance ki Kevin Pierre Louis i son propriyeter ki'n ganny kontra pour tir sa lapentir e repenn sa moniman blan dan son kouler orizinal. Well, ozordi la nou pe fer en pti maintenance parey ou war lo moniman, nou pe pas bann paint remover ki nou kapab tir bann lapentir, apre pour nou kapab apply son bonding, apre pour nou kapab remet son lapentir blan normal lo li, ki fer li retourn son kouler normal ki ti ete dan son leta oparavan, akoz dapre lalwa ki ti dir ou lo kiltir, e dir ou en moniman pa sipoze pe met okenn graffiti lo la. So, mon krwar la nou pe fer sa bout kot sa pti pa kot nou krwar nou pe fer sa pti a next step pli devan, ki mon krwar nou kapab fer li en de pli normal dan lavil, kot dimoun i ava rewar sa kouler blan, son kouler orizinal ki ti vin lo la oparavan. E avek ki zot in ganny sa kontra pour fer sa? I lo kote kiltir, zot in met tender, e mon partisipe la, ki mon war ki zot in aksepte, in dir nou ki nou kapab konmans louvraz ozordi, nou pe konmanse, e regarding letan, kekfwa pli tar lo semenn prosenn Lendi, hope ki Bondye i permet ki nou kapab fini ek li byen normal. E nou konnen i annan en lot moniman osi laba, Bisantener, ki osi in ganny penn lo la, e ou menm ou ki pou al travay lo la? Non, miss, i annan ankor en lot kontrakter ki'n ganny allocate avek, akoz i mars dan sistenm select. Konmsi ler ou met ou bann, ler ou partisip dan tender, so bann la i selekte ou lo en board. So i annan en lot kontrakter ki'n ganny swazir pour fer louvraz laba. E mon krwar i en bon linisyativ pour fer tou dimoun manze. Nou konmans nouvel sports avek volleyball. City Ladies i mentenir zot parkour parfe sa sezon avek viktwar konfortab 3-0 lo Cascade Sanmdi. Apre viktwar lo Saint Louis Bombers ek Premium Cobras Ladies dan zot de premye match, City Ladies an ble in deza fini anvoy en mesaz kler ki zot in vin tou pour tou pour defann zot tit lig. Ziska ler, sa lekip ki anba gidans antrener Julien Onésime ti'n perdi zis en set, e sa ti dan match kont Premium Cobras Ladies, e sa ti soulinny zot lafors. Eski ti pou en lot performans dominan? Larepons ti wi. Dek lo komansman, City Ladies ti set tempo sa match e montre akoz zot sa lekip ki personn pa ankor kapab bate sa sezon. Zot bann pas presi, defans disiplinen ek latak pwisan ti kit Cascade pe tay deryer skor laplipar ditan dan sa match. Premye set ti vwar City Ladies bonbard zot oponan partou kote. Lo sa latak, Hillary Norris i donn sa sanpyon konfortab 22-11. Menm si Cascade ti seye regroupe e sey ganny zot tempo, City Ladies pa ti ralanti. Angelique Adeline i fer 7 point lo sa spike. E ti lo zoli latak Nayeli Etienne ki City Ladies ti konfortableman ganny premye set 25-14, sa apre 19 minit zwe. Dezyenm set, Cascade ti montre plis rezistans, kot la zot ti demontre amelyorasyon dan lorganizasyon zot zwe e pli bon kominikasyon lo court. Nelly Ndouta ti pe fer bon travay lo net, i pase ant Camilla Francourt ek Hillary Norris pour ferm lekar e fer skor li 6 lo 9. Nelly ti pe servi byen son grander, ankor i pou sot pli o ki tou e donn Cascade zot setyenm pwen. Zot reisi gard skor pre e zwe en volleyball preski dir egal avek City Ladies, kot la boner zot pou mars pwen pour pwen. Toudmenm, City Ladies ti ankor enn fwa demontre zot leksperyans e kalm, bann blok byen kalkile, parey isi, ek latak vit dan milye court ti prouv desisiv. Zot ouver lekar 5 pwen, ler skor i li 21 lo 16, e sa ti fors lantrener Cascade François Magloire pran en tan mor. Olye aranze, zot zwe ti deteryore, parski apre sa, zot pou fer zis en pwen. Apre 23 minit zwe, City Ladies pou ganny dezyenm set 25-17 e pran lavans 2-0. Avek lavantaz 2-0 a men, City Ladies ti antre dan trwazyenm set ranpli avek konfidans, tout an prenan kont ki laviktwar pa ti lwen. De lot kote, Cascade ti lager dir pour reste dan match, me City Ladies pa ti montre okenn pitye. Zot konsistans dan anmas resepsyon ek abilite pour fer pwen anba presyon ti fer sa diferans. Ankor enn fwa, zot ti kree sa lekar dan bann dernyen staz sa set, kot zot pou gannyen ankor 25-17 pour zot fer viktwar 3-0. Sa viktwar i souliny zot dominasyon dan Lig Premye Divizyon pour bann fanm. Zot touzour san en defet, e keksoz remarkab se ki zot in perdi selman en set dan sa trwa match ki zot in zwe ziska prezan. Sirman, en siny zot siperyorite koman en lekip. Nou pe travay, enn de nou bann zwer in retournen. So, nou pe travay konsistan. Sanpyon klib i ankor dan en mwan, fer Sesel. So, ankor annan pour nou travay lo la, bon pe. So, mon war li tre byen ozordi. Nou konnen pour dir nou rival in perdi en match. Alor, sa, nou dernyen match i kont li. So, anything ki pou arive, nou pou la dan lakours, bon. Alor, dezyenm round, nou pou travay pli for pour nou retenir nou tit. I annan zour ou vini ou pa kapab fer sa ki coach pe dir ou ankor. I pa nou premye match, me selman ou bezwen met boul ater pour ou ganny pwen, e si ou kontinyen sanz boul, of course ou opponent pou fer son pwen, akoz li pe servi son bann sans ki letan i ganny boul, zot pe atake, zot pe met ater, e petet en pe sa ki'n kout nou sa match, nou pa skor pwen. Sezon pase nou'n sorti trwazyenm, e petet nou le esey amelyor nou pozisyon pour sa enn lig. Nou vwar nou ti bat lekip ASO dan nou match avan. E of course, City Ladies i ti en opponent pli for. Me selman nou retourn lo court, nou kontinyen rod en solisyon pour nou aranz nou lekip. Demen, bann aksyon sports i kontinyen kot la pou annan foutbol avek volleyball lo progranm, e nou konn plis atraver fixtures. Dan foutbol, pour SFF Cup, 6h30, dan Stad Linite, Saint Louis Challengers pou fer fas kont Mont Fleuri. E dan Stad Popiler, pandan en match League One, savedir trwazyenm divizyon Sesel, sa pou zwe 6h30, kot Baie Lazare pou fer fas kont Au Cap. E dan volleyball, dan lig, 5h30 pou annan de match, e sa de match pou zwe dan Palais des Sports, kot St Francis Brothers pou fer fas kont Outsiders, e ASO Boys pou fer fas kont Takamaka Boys. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.